Drassalós cíanna céadaine héagsúlachta san na Gaeilge ag stormint. Hásta an Locht agur hir brúchar folatóirí 8 Gaeilge éileh go húsgartéireann ag na cainteanna trasrialtais bhaid siúl ins na laontí begadtá rún. Ba faoi nearin agus a ghuióir bhí Loch Lóra na Gaeilge ag bon na gémanna ag stormint aniu. Giad cruníthe ar léad ar náisianta na gcearta déine ag stocarachtar san na teangan. Bhí na hagris Gaeilgeán deltaí ó bhanscoile dreigid agus wahala se fearste, chomáil le coppla ceoltar a chuní tinlachan leis a scáfte. Hás an leas cheadara Martin McGuinness lá, chomáil le build an SDLP agus Sinn Féin. Tá Locht agrithe glorach stadas ceart an Gaeilgeán seos na séchondaid agus más wa fallataríon channel. Tá na cainteanna na trasfortí galire, tá rialtas na Bratainine agus rialtas na Héireann ran fortas na cainteanna sin, agus tá duine céirí cinú go mé cés na Gaeilge lárnach agus a lárnaíoní ar chlár na chruiníthe sin. In dhéana already a dúirt Gregory Campbell, gach duine cinneal gur níor héag sé gur pobl beag agus fearmuid. Mar a dig leis na polaitéiríonn san teaseo ag a channel, teachta có réiteacha tá saso, den bacórda Theresa Villiers an statúna griú leithrabán agus an tacta hortisteach ag Westminster. Cé gur galú 8 Gaeilge siar éhíle sa sé, níl reachtaíocht ar bí feici go fáil, agus le cainteanna ag stad chruitice lenis teir ag impíor fallatarí seaachtar san na teangan. Gus tá sé thar am agin an reachtaíocht a bheith an leis a Gaeilge corcain cin, leis a Gaeilge cosint agus le cearta na ngéal a cinú. Ní féidir an Gaeilge choráisisin sa bhacha in a rúsín ar bunaíú an stát seo, tímuid sin an seo in New York. Bei cainteanna cinú na thairsúil an seo ag stormint a muire agus an náirí leis an tíise agus príomhhar na Bratainine ag genú dhearach a hartar réite le puirtí na séchondaid. Tá go leor éileh na tíhaí ar fád ina másc 8 Gaeilge don na séchondaid. Ní bhreislein na ar TG ceir ag stormint.